Emntwini obhinqileyo kufuneka ugade umlomo wakho into ozithethayo uyindoda. Ubuye umetsha uvala apha ngeza kwakho, ngeza kowenu, ngeza abantakwenu, nentsango oyithengisayo, neemoto zibayo, yonke into yakho ebheka ecaleni yigadi ukuyithetha kumntu wesifazana, kungakumbi umntu ongengonyoko. Ngoba one day is one day, nizawubhidana ethubeni. Uthi ngoku ufuna uphuma apha, awukwazi uphuma ngoba kaloku akho nto angayaziyo ngawe. Ayikho angayaziyo ngawe. Wasikwanto oyenzileyo, uyakwazi noba wawubulela umntu wena. Uza kuchaza kunjalo nje. Umntu ongumama uvumbulula kwanto, ukhe kwathiwa kohlukweni, kwanto yayike yenzeka. Nguye lo. Hey!